E ora yega, sí, e ora eksakto, e ora Kòrsou. Awor ta pa Kòrsou. Tur dia, seis or di atardi, ora di Kòrsou, Análisis ku Nelson Pierre riba plataforma Entrevista Ku. Rònt mundu, bos di Nelson Pierre, bos Kòrsou, bos di Papiamentu, Kòrsou ta su ora seis or djatardi di djadumingu pa djadumingu. Nelson Pierre analisando. Saludos. Nelson Pierre bibi directo for di Colombia Analisis. M'a tende Prome Minister Pek Pisas ayera trata na papia di economia. Mi ta bisa trata na papia di economia pasobra ta kere cu locual e tin den su cabes ta economia. Nan ta bisa na Hulandes e na come geen kas. Hij heeft geen kaas van gegeten. Dikon? Ekonomia no ta simplemente negoshinan habrí, hende ta kumpra, hende ta bende. Nos ekonomia na Kòrsou den su mayor parti ta drai rondó di ekonomia lokal. Ki mi ke men ku lokal? E portugues, e chines tin su toko, tin restaurant, tin bar. Mayoria hende ku ta gasta sèn na Kòrsou, ku ta kumpra kos, ta sèn lokal. Ta un mínimo di nos ekonomia ta drai rondó di e kompranan, e bentanan, e negoshinan den turismo. Turismo no ta kubri ni sikiera 30% di nos ekonomia. Sobrá haf ku no ta bai bon, dòk ku no ta bai bon, empresanan di gobièrnu Aqualectra ku ta seña lokal i un parti mínimo di nan entrada ta bini den industria di turismo, komparativamente. Anto nos por laga Omicron kana pasobra si nos kombatié fuertemente e ta daña ekonomia segun Pek Pisa. Si nos pone lockdown, hende na kas, nan ta gasta ménos. Awor kual ta e poder di gastu di kompra di nos komunidat? E ta bahando drástikamente debí na e pobresa galopante ku mal maneho a produsí kombiná ku e covid. Nos tin ku siña biba ku e realidat ku e covid ta ei pa semper. Virus no ta bai. Virus bo tin ku previnié, kombatié, pero e ta ei pa semper. Ki ta Omicron? Omicron ta e fórmula ku naturalesa a krea den pitu di fin di aña pa plama su mes Den término di e vírus di Covid su manifestashon di Omicron, ke no ta mata hende fásil, ku bo tin ku manda hopi hende hospital, ku na kas mes nan por wòrdu atendé via di dòkter, remedi, etc. E prevenshon ta bakuna, pero a wòrdu probá ku e bakuna no ta evitá hañamentu di Covid, E ta minimalisá e posibilidat pa bo haña covid i si bo hañ'é mes, bo tin e forsa inmune, bo defensanan ta haltu fuerte ku bo por kombatié i bringa kuné, pero por derot'é. Nos ta wak sifranan di SVB, 20 miyon di SVB a bai pa covid so, pa atendé pashèntnan di covid. Esei tambe ta ekonomia. Ke mendi ta un gastu èkstra bo tini den bo komunidat pa atenshon médiko, pa remedi, pa dòkter, pa hospitalisashon. Anto ora bo sali bisa ku bo no ta pidi ayudo di Hulanda, asistensia di Hulanda, fondo di Hulanda, pasobra nan ta pone muchu regla, anto bo tin ku komprendé unda ku bo bai pa tuma sèn, pidi sèn, produsi sèn, tin regla ta tuma lugá. Awor si den bo kas mes den Reino Bo tin posibilidat pa asistensia? Bo aktitut di bisa ku nò, nan ta pone regla, ta arogante, ta di orguyo i den ekonomia faktor orguyo no ta un ròl importante. Lokual ta un ròl ta kreatividat. Nos tin ku bai adaptá nos ekonomia na e realidatnan aktual di covid. Wak Merka. Aña pasá, e 400 mionarionan di mas grandi na Merka, nan negoshi a subi ku 40%, nan mi ripití, na 2021, nan negoshi a subi ku 40%. Dikon? Mayoria a invertí den teknologia, den telekomunikashon, den plataforma, Amazon, Facebook, Twitter. Nan a repotensiá nan invershonnan i a pasa over na digitalisashon i kompra via di internet, kompra i benta. Pero mientras nos keda drai nos ekonomia basá riba e realidat promé ku Covid i nos no ta ahustá, nos ta den problema serio. Bo por laga hende sali riba kaya, bo por produsí Omicron pasobra e nan tin ku sali tòg, nan kuenta, ta nan mester responsabel, nan tin ku kuida i nos tur sa ku e kuidamentu ei hopi bia no ta bai manera mester ta. Pashènte di preshon hopi di nan no ta kuida, esnan di kolesteròl no ta kuida, esnan ku sufri di kurason no ta kuida, esnan diabétiko no ta kuida sufisiente. Esei lo keda pa semper pasobra hende tin e tendensia di neglishá i subestimá enfermedat. Nos tin ku krea un ekonomia ku ta ahustá su mes n'e rekirimientonan moderno. Pero esei no ta e punto awe. E punto awe ta ku nos komo komunidat a kana bai laga nos alma. Nos alma ta nos pensamentu, nos historia, nos sentimentu, nos kosnan interno, nos dolor i nos tristesanan. Nos mester reskatá e alma di nos pueblo. Nos ta hui pa nos bèrdat. Pa nos doló heredá di generashon pa generashon, nos tristesas, nos soledatnan. Nos ta un komposishon sosial kultural ku a yega nos teritorio ranká for di nos realidat, nos medio sosial for di nos paisnan di orígen, for di Afrika, for di Europa, for di Medio Oriente, for di India, for di China, For di Colombia, Venezuela, Jamaica, República Dominicana, Haití. Nos no a yega pasobra nos tabata ker a bin. Nos a emigrá huyendo for di e realidatnan duru di nos paisnan. E afrikano a wòrdu ranká. Hudiunan a huyi pa persekushon i bin Kòrsou, huyendo pa pobresa. Nos ta un komposishon di doló. Nos tur ta desendiente di strañero. Nos tur ta desendiente di emigrante di promé, segundo, terser i kuarto grado. Pió ainda, nos ta ninga di konstruí brùgnan entre nos ku nos, kada grupo den nan sírkulo, en bes di krea unidat sosiokultural i krea un gran kultura. Nos ta e kultura mas intenso i ekstenso di humanidat. Salsa ta un ehèmpel, meskla di hendenan ku a nase na Merka, desendiente di Puerto Rico, di Cuba, nos a kombiná jazz na Merka, soul, rock, rhythm and blues, muzik merikano, Lali Halo, hudiu merikano, Marc Anthony a nase na Merka, Willie Colon a nase na New York, na Bronx, Ray Barreto a nase na Merka i nan a sera aliansa ku emigrantenan kubano i a forma lokual nos konosé komo salsa. Nan a krea brùgnan pa krea un produkto. Mi ta kòrda asta ku historia ta mustra nos ku na momento ku a bini Fidel Castro na Cuba na poder na 59, e bandanan cubano ku tabata toka na Merka a haña nan ku problema pasobra a kuminsá bringa nan. E orkestanan grandinan ya kaba no por a eksistí, a bini sexteto. Sextetonan anto tabata prohibí pone muzik cubano i e muzik latino na emisoranan na Merka pa no promové e kultura karibeño cubano pa e modelo cubano no reprodusí. Ta emisoranan di hudiunan, propiedat di hudiunan tabata pone e muzik ku tabata saliendo, mambo, son i e muzik di Karibe bini for Cuba. Den beisbòl, kubanonan hasi estrago. E kubano ku mas fama ta tin tabata un hòmber desendiente di afrikano komo tur kubano. E ta hunga beisbòl total many, nan ta tambe many. E tabata sido imposibel pa por yega base. Dikon? E mester a proba ku hende di koló desendiente afrikano por hunga beisbòl. Ta liga, e liga di hende pretu i e liga profeshonal. Ta Frank Robinson ta promé un hende di koló ku a drenta liga profeshonal. Ke mende mi ke ilustrá ku nos a kombiná na Merka, nos komo rasa humano, tur e diferente kulturanan, e tendensianan, apesar di represhonnan, apesar di rasismo, nos a krea fenómenonan sosiokultural di meskla kultural apesar di represhon i rasismo na Merka. Nos mester krea un gran kultura. Nos ta di un pais, e úniko pais na mundu, nan mi bisa esaki, úniko pais na mundu ku tin un teatro nashonal. E úniko pais na mundu ku no tin un orkesta sinfóniko nashonal. E úniko pais na mundu ku no tin un balèt nashonal. I nos tin tur ingrediente pa no ta perla di Karibe manera Pek Pisa ta bisa. Nos ta tin tur ingrediente pa ta e fenómeno sosiokultural number un na mundu. Nos ta e kultura mas profundo, intenso i ekstenso di humanidat. Mas ku shen kultura ta meskla den otro, pero nos no ke meskla. Yu Kòrsou afrikano, yu Kòrsou pretu, hudiu, chines, arabir, Kada un den nan trinchera. Ta latinonan ta krusa ku yunan di Kòrsou, hamaikinonan ta kasa aki ai ku di Kòrsou, yu Kòrsou ku nan. Pero e otro kulturanan nos ta tene nan bini afó. Hudiu ta bende paña, hudiu ta banko, hindú ta bende stereo set ku ekipo di sonido. Portuguesnan ta planta nan di supermerkado, chinesnan ta bende kuminda. Anto nos ta esnan ku ta warda riba Hulanda su sèn pa nos por biba i nos ta biba di turismo tras di hotel. Si nos por a krea brùgnan entre tur e kulturanan aki, nos la krea un gran kultura, kombertí turismo den un produkto kultural. Pero un pais ku ta bai laga su alma atras, ku ta traha den konsumismo, ku ta biba pa kumpra, ku bende, ku hasi, ku para aki, ku para allá, ku bai afó, bisa ku nos ta papia kuater idioma, un ta yega niun kaminda. Un pais ku no ta ekspresá su alma, alma ta e motor di un pais. Nos ta papia di ekonomia komo si fuera ta un kos simplemente Tecno. Economia ta un fenomeno cultural tambe, enton sector priva y gobierno mester sinta kico nos ta bay haci cu nos economia, ki tipo di economia nos ke, ki tipo di negoshi nos ta bay haci. Nos mester atrae industrianan grandi for di exterior cu ta acopla caba n'e demandanan, n'e ahustenan di mercado mundial. Covid ta un realidad y nos tin cu crea un economia cu ta fit den e structura nobo aki. Pero ora bo bisa cu si bo cera, cu bo pone lockdown, economia ta cay den otro, bon sa di economia. Bo tin cu ta creativo en base e realidad cu tini, bes y negoshi cu ta acorde cu locual ta pasando na mundo. Turismo ta interesante, hotelnan mester keda abri. Pero nos ta diskutí ku ta keda brisi òf nò, ku ta pone fiesta, farándula, tantu hende den, tantu hende afó. Esaki ta un realidat. Kada ken tin di kuida, pero nos por wak ekonomianan, negoshinan ku nos por hasi ku ta kuadra ku e realidat ku hende ta mas na kas ku ántes, ku ta kuadra ku e realidat ku hende ta bai traha na kas. Teknologianan moderno, akshonnan moderno, tin tur ekipo, tur konosementu, tur teknologia pa nos por krea un ekonomia di vanguardia riba nivel teknológiko universal ku nos por brinda servisio na empresanan den e desaroyo dje mundu di internet aki, e mundu moderno aki. Pero bisa ku si nos sera, nos pone lockdown, ekonomia ta kai den otro, ta hopi lié bisa. Si esei t'e asuntu, ki bo ta bai hasi? Laga e lugá keda abrí, laga tur hende sali riba kaya, anto oumentá bo gastu di salud pasobra nan ta haña omicron. I na momento ku nan tin omicron e ta afektá ekonomia, bo produktividat ta baha pasobra tin hopi hende na kas. Ke mende ta un reflekshon habrí mi ta hasiendo aki, ku mi mente abrí, pa duna algun idea ku nos no ta kreativo pasobra nos a laga nos alma di lòk den nos kurason, nos tin miedu di top'é. Pasobra nos no ke kòrda nos dolor, nos sufrimiento. Ora nos kòrda bes, ta basta riba vengansa ku hende pretu, ku hende blanku, ku makamba kolonisá nos. Kiko awor? El a kolonisá nos. El a trese esklabo. Ki nos hasi ku esei? Bendé riba merkado, traha un kampaña, kobra nan, pa lo kual nan debe nos, anto ban bira independiente, anto nos ta kobra hudiu pa nan a bin Kòrsou, nos ta kobra rabir, nos ta kobra chines, nos ta kobra makamba i nos ta kobra esnan di Afrika ku a bende nan propio hendenan. E mi ke men di ban pensa serio, responsabel, ban lesa, ban komuniká, ban investigá, stòp di papia kos pa loko djis pa papia pa un espasio. Te mañan ku Dios ke. E ora yega, sí, e ora eksakto, e ora Kòrsou. Awor ta pa Kòrsou. Tur dia, seis or dja tardi, ora di Kòrsou, Análisis ku Nelson Pierre riba plataforma Entrevista Ku. Rònt mundu, bos di Nelson Pierre, bos Kòrsou, bos di Papiamentu, Kòrsou ta su ora seis or djatardi di djadumingu pa djadumingu. Nelson Pierre analisando.